Ukiut sisamat matuma siorna, tassa juunip 17-ianni Uummannap sulluani tassaarsuaqarpoq. Inuit sisamat inuunerannik akeqartumik. Misissuinerit kingulliit takutippaat ajornerpaamik pisoqassappat tassaarsuarnera annertoorujussuusinnaasoq. Taamaattumik Uummannami nunaqarfiillu ilaanni ulorianartorsiorfiusinnaasuni najugallit nuunnissamik upernaaq manna neqeroorfigineqarput. Maannamulli suli nuunnissaminnut neqeroorfigineqarsimanngillat. Ajorpoq, ajorpoq taamanna. Aappunarpallaaqaaq suli ikiorneqarnani. Ukiut sisamat matuma siorna pisoq maannakkullu killiffik sammingaatsiassavarput, allanilli aamma nutaarsiassaateqarpugut, isiginnaarluarisi. Coronavirusi pillugu killiffimmit aallarniuteqassaagut. Nuummi angut 40 missaanni ukiulik coronavirusimik napparsimalluni Dronning Ingrid napparsimavissuanut ippassaq unitsinneqarpoq. Taamaalilluni coronaviruserlutik uninngasut maanna marluupput. Marluullutillu mittarfissualiortunit Moon Gruppenimeersuupput. Nunatta Nakorsaaneqarfia taama nalunaaruteqarpoq. Maannamut nunatsinni tunillatsissimasut akornanni 49-usuni suli qulingiluat covid-19-imik napparsimapput, sinneri peqqissereersut. Ilulissani ataaseq, Nuummi arfineq-pingasuusut. Maannamullu unittut siullermeerlutik marlunngorput. Uninngasut marluullutik ajunngillat, covid-19-imik tunillatsittartut allat assigalugit ersiutit kingunerluutaasut nalinginnaasut atorpaat. Maannakkullu kingunerluutaasut ajornerulermata katsorsarneqartariaqaleqqapput. Tunillatsissimasoq kingulleq unittoq 40 sinnerlugit ukioqarpoq. Tunillatsissimaneralu sapaatip akunnera qaangiummat paasineqarluni. Aappaalu sapaatip akunnera kingulleq napparsimavimmut unitsinneqartoq 50 sinnerlugit ukioqartoq pitsanngoriartulereersoq nakorsaanerup nalunaarutigaa. De fleste, der får covid-19, de får problemer med vejrtrækningen. Covid-19-eqartut amerlanerpaat anersaartorniarnerminnik ajornartorsiuteqalertarput. Taava iltimik pisariaqartitaannik piniassammata iltilersorneqartarlutik. Ajorneruleqqunagillu nakorsaatinik aamma immikkut ittunik ikiorserneqartarput. Infektionen udvikler sig for hastigt. Maannamut coronavirusi tuniluuttuni sorleqqissaaq atugaanersoq suli paasineqanngitsoq nakorsaanerup oqaatigaa. Tuniluutiasuusorlu ilimatsaanneqarpoq. Tassami Moon Gruppenimi sulisoq angerlarsimaannartussaatsitaareernermi kingorna illoqarfimmi attaveqarfigisatuai pingasut tamarmik tunillatsissimasut paasineqarmat. Dronning Ingridip napparsimavissuani uninngasut marluusut napparsimavissuup katsorsaanissamut pisinnaasai maannamut qaanginngilai. Taamaattoqariasaaqinammalli mianersornissaq sakkortuumik innersuussutigaa. 18-ileereersimasullu akiuussutissamik kapitinnissamut neqeroorfigineqarnertik akuerissagaat aamma pingaaruteqartoq nakorsaaneq erseqqissaavoq. Fordi det er så afgørende, og specielt lige nu. Tamanna pingaaruteqarluinnarpoq. Tassami ingasammik Nuummi innuttaasut 9000-it sinnillit akiuussisersorneqartussanngorput. Akiuussisersuisoqarneranilu tunillaassuuttoqannginnissaa pisariaqarluinnarpoq. Akiuussisersuineq ajornarsissammat kinguartittariaqalersinnaallunilu. Nuummi tunillatsittoqareersorlu inuit 200 missaanniittut tunillatsittunut attaveqarsimasinnaasut misissorneqarput. Ullullu siulliit marluk misissorneqartut tunillatsissimanngitsut nakorsaanerup oqaatigaa. Inuit tunillanneqarsimasunik attaveqarsimasut misissortittut siulliit aqagu aappassaaneertumik misissortissapput. Avannaani Nuussuup kujasissortaani Saqqap kitaatungaani nuna annikitsumik sisoorpoq. Nunatta kitaani nunap sisoortarneranut sanilliutissagaanni una sisoorneq annikinneruvoq. GEUS-illu uuttortaataasa nunap sajunnera juunip ulluisa 15-ianni malugaat. Sajunneq sisoornermut peqqutaassangatinneqarpoq. Annikitsumillu sisooqqinnissaa GEUS-imit ilimagineqarpoq. Nuussuup kujasissortaani nuna sisoorsimavoq. Assimilu takusinnaasarput qiviassagutsigu sisoorneq annertunngilaq. Sisoortoqarsimatillugu nalinginnaavoq ullut sapaatit akunneri qaammatilluunniit ingerlanerini sisoortoqaqqittarnera. Tamaanilu annikitsumik sisoortoqaqqerataannaavoq. GUS-ilu ulluni tullerni malinnaaniarallarpoq. Paasissutissat ulluni aggersuni misissorluaqqaalaassavagut. Inuit sumiiffimmi assiliisimappata takorusuppagut. Satellitsi atorlugu paasissutissaateqarpugut aamma misissugassatsinnik. GUS-imi sulisut aggustimi nuussualiarlutik misissuinissamik pilersaaruteqarput. Danmarkimi TV 2-p aaqqissuisoqarfiani pisortaq Ulla Østergaard nunatsinni qinersinerup nalaani allaaserisaq saqqummersitaq isornartorsiorneqareersorlu atorfimminiit soraarpoq. TV 2-p allaaserisaq Múte Bourup Egedemut tunngasoq Inatsisartunut qinersisoqarnissaanut ullut sisamat sioqqullugit aprilip ulluisa aappaanni saqqummersippaa. Kalaallit Nunaanni siuttunngortussaagunartup pisumut attuumassuteqarfigisaminut attuumassuteqarnerminik nammineerluni nalunaarsimannginneraanermik qulequtaqarpoq. Matumani suliat marluk pineqartillugit Múte Bourup Egedep aatsitassanut naalakkersuisuunermini 2018-imi attuumassuteqartutut nalunaarsimannginnerarneqarpoq. Taamaalilluni suliffeqarfiutini aningaasanik iluanaartinniarsimallugu. Oqaatigineqartulli kukkupput oqaluttuarmimi eqqortoqanngilaq, Ekstra Bladet taama allaaserisaqarpoq. Naalakkersuisut siulittaasuat allaaserisaq saqqummermalli eqqunngitsuunerarlugu aamma oqaaseqartareerpoq. Ullumikkut juunip 17-iat ukiut sisamat matuma siornaqqissaaq Uummannap sulluani tassaarsuaqarmat inuit sisamat inuunerannik naleqartumik ajunaarnersuaqarpoq. Nunaqarfiit Nuugaatsiaq Illorsuillu taamanili matuneqarput. Ajornerpaamillu pisoqassagaluarpat Uummannap sulluani annertuumik tassaarsuaqassasoq upernaaq saqqummiunneqarmat. Uummannami nunaqarfiinilu innuttaasut 176 nuunnissaannik neqeroorfigineqarput. Nuukkusuttullu inissiassaannik attartugassinneqassallutik. Taakkunannga 176-init 45 nuukkusullutik akuersisimasut kommunip kisitsisaataasa kingulliit takutippaat. Uummannameersut inuit pingasut illoqarfitsik qimallugu allamut nuukkusupput. Qaarsunit inuit 18-it, Niaqornaneersut inuit 15-it nuukkusuttut, Ikerasammeersut tallimat nuukkusupput, kiisalu Ukkusissaneersut inuit sisamat nunaqarfitsik qimallugu nuukkusullutik, inuit katillugit 45 nuukkusupput. Nuunnissamilli neqeroorfigineqareerlutik nuukkusullutik nalunaareersut suli nuutsinneqanngillat. Qaqugulu sumiiffimminniit nuussinnaanissartik pillugu suli paasitinneqaratik. Imaluunniit oqassaanga imatut paasitinneqanngillat. Pia Petersen, 67-inik ukiulik, piaartumik Qaarsunniit nuukkusukkaluarpoq. Angerlarsimaffiami sissap qulinnguaniippoq, tassaarsuaqalissagaluarpallu amutittussaalluni. Pia Petersen 67-inik ukioqarpoq, Qaarsunilu suli najugaqarluni. Qaarsut qimallugu Nuummut nuukkusukkaluarpoq sulili nuutsinneqarani. Ajorpoq, ajorpoq taamanna. Aarlerinarpallaaqaaq suli ikiorneqarnani. Aarlerinartorsiorfimmiilluni nassaanganaqaaq. Ernumanarpoq. Sissallu qulinnguaniillunga ajorami. Qaqqaq ataatsikkut nakkaalissagaluarpat tassaarsuaqartitsilissagaluarpallu Qaarsut Mallinit 9 meteriniit 23 meterit akornanni eqqorneqassangatinneqarpoq. Pia Petersenip illua sissap qulinnguaniippoq. Tutsarluttuugamilu angerlarsimatilluni tassaarsuaqalissagaluarpat nilliasaat tusaasinnaanngilaa. Aatsaalli silamut pigaangami nilliasaat tusaasinnaavaa. Tusaasinnaanngilaa ima kinga ingala aamma ikkaanni kingalu ima sinner sapukas aamma tinngikkaanni tusaasinnaanngilaa. Taamaattumik ullut tamaasa annilaangasarpoq. Ulittusaanngaminga imaat malissuup. Nuummut nuukkusulluni erngerluni nalunaarsimagaluarpoq. Aa, Uummannamiillunga nalunaaraluarpunga, tuttoqanngilaq paasiniaasaraluarama, ima inaasiminngooq nalunaarutigisimagaluarpaanga. Innuttaasut aallaqqaammut pinasuartumik inissinneqarnissamut neqeroorfigineqassasut, kingornatigullu sapinngisamik sukkanerpaamik inissiamik attartugassinneqassasut Naalakkersuisut upernaaq paasissutissiinikuupput. Qaqqaq qaqugukkulluunniit sisoorsinnaasoq ilimasaarutigineqarpoq. Pia Petersenilu piaartumik nuukkusukkaluarpoq. Pasivisuallaaqaaq ima taamannarsuaq uteqqissineqarluni. Piaartumik inississagaluarpaanga qinnuteqarlunga malillugu. Sooq nuukkusuttut piaartumik nuutsinneqarsinnaannginnersut qaqugulu nuutsinneqassanersut Avannaata Kommuniani borgmesteri Palle Jeremiassen apersorusukkaluarparput. Napparsimaninili peqqutigalugu suliaq isersimaffiginnginnamiuk kommunaldirektørimut innersuussivoq. Suliaq sukkasuumik ingerlanneqartoq sapaatillu akunnerata tulliani nuukkusuttut attavigineqarumaartut Avannaata Kommuniani kommunaldirektøri Nick Nielsen paasissutissiivoq. Tassa arsuaqalissagaluarpat eqqugaasinnaasut allamut nuunnissamik maajip ulluisa aqqarngani neqeroorfigineqarput. Maannalu qaammat sinnerlugu qaangiutereeraluartoq suliaq pingasuartumik ingerlanneqartoq Avannaata Kommuniani kommunaldirektørip oqaatigaa. Isumaqarpunga aamma piffissaq pingasuartumik ingerlanneqartoq, tassa qaammatit missaannaaniippoq sulisimanerput. Nuukkusullutik nalunaarnikut inuit 45 sapaatip akunnerata tulliani attavigineqassapput. Namminersorlutik Oqartussat taavalu INI A/S suleqatigalutigu massakkullu imatut isikkoqariartorpoq neqeroorfigineqarsinnaanerat tassaniilerluni. Taamaattumik sapaatip akunnerata tullia aallartinnerani nuukkusullutik nalunaaruteqarnikut attavigineqassapput oqaluttuunneqarlutik kissaatigisaat naapertorlugu nuussinnaanerit ingerlanneqarsinnaassanersoq. Tassa arsuarmik eqqugaasinnaasut qaqugukkulluunniit eqqugaariaannaasut ilimasaarutigineqarnikuuvoq. Taamaattumillu innuttaasut aallaqqaammut pinasuartumik inissinneqarnissamut neqeroorfigineqassasut, kingornatigullu sapinngisamik sukkanerpaamik inissiamik attartugassinneqassasut Naalakkersuisut paasissutissinikuupput. Naak tassa arsuarmik eqqugaariataarnissamik nuukkusuttut ernumassuteqaraluartut nuuttussat najugaqarfissaat kommunip qulakkeeqqaarusuppaa. Inissaateqarpugut pingasuartumik, aamma nuutsissinnaavugut, kisianni qulakkeerusussimavarput, ila pingasuartumik inigititassagut imaassinnaasoq ilaqutariinnut imaluunniit taakkununnga nuuttussanut tulluarnerpaajussanngitsut taavalu ataavartumik imaluunniit sivisunerusumik najugaqarfiginissaat tulluunnatik. Taamaattumik pingaaruteqarsimavoq uani sullissinnitsinni aamma qulakkiissallugu ataavartumik najugaqarfissaata piareersimanissaa. Taamaattumik oqarnittut sapaatip akunnera tulliata aallartinnerani qularnanngitsumik attavigineqarlutik taavalu paasitinneqarlutik aallartissasut. Nuukkusuttuni 45-usuni meeqqat 18-it inorlugit ukiullit 13-iupput. Qaqqaq Karrat Kangerluani umiammakku nunataata kangiata tungaani sisoormat tassaaqarneranik malussaqqaartoq maajimi Uummannamiikkatta naapipparput. Nuugaatsiarmiu Jens Mikaelsen ullormi juunip 17-ianni ukiut sisamat matuma siorna pisarnermisut nunaqarfimmi inunngorfigisaminiippoq. Ullormilu nalinginnaalluinnartumi aasarissuaq taarsissanani unnukkiartulersoq malugisaqalerpoq. Anillallunga tassaariarneq siullerpaa, tassami ulinnersunga siullerpaa paasigakku kangillormi sermersuaqarmat taanna nakkarsimasorsuartut isigalugu Nungaatsiami Narsarsuartukkatinni arsaq suaartarsimavakka. Ornera umiatsiaanut avalaateqqullugu. Sermerli iigartartoq tassaartitsisarmat nunaqarfiup pioneerunnissaani kinguneqartussamik tassaarsuaqarnissaa taamaalinerani ilisimanngilaat. Ima 2 minutsit iluinnaani, 3 minutsit iluinnaani taamaalilluni inuit sissamut katersuukkamik. Nalugatsigu qanorsuaq tassaassasoq. Pisut sukkasoorujussuarmik ingerlapput. Nuugaatsiarmiut tassaarsuarmit qimagunniarlutik qullarterput. Ilaqarpulli malissuarnit amusaasunik. Taakkualu tassaarsuarmik malussaqqaartup suli maannamut ugguarisarpai. Imminummi pisuutittarsimavoq. Eqqarsaatigisarpara ma ingerlaannaq qimarrannissaanut suaartarsimasuuguma nalunngitsuugukku ajunaartoqarsimassanngikkaluarpoq. Amiilaarnarnermut eqqarsaatigeqqissaartaalerlugu taamatut pisoqarnerani ilaatigut uanilu pisuutittarlunga allaala taamatut ajunaartoqarmat sissamut pisarnermut. Taamatullumi nalaataqarneq Nuugaatsiarmiumut Jens Mikaelsenimut sunniuteqarsimaqaaq, eqqarsaaterpassuaqartarpormi. Allatut eqqarsaaruma, ilaanni eqqarsaatertarlunga immaqa 2 minut, 3 minut kingusinnaarlunga paasisimasuuguma immaqa amerlanerpassuarnik ajunaarneq kinguneqassagaluartoq. Imaluunniit eqqarsaateqqissaaraanni suaartarsimanngitsuuguma immaqa ajunaartaqassagigaluarpoq tamakku eqqarsaatigalugit. Jens Mikaelsenilumi tassaarsuarneranik misigisaqaqqikkusunngilaq. Kinguaanilu allaanerusumik periarfissarsiukkusullugit Uummannami Nuugaatsiarmiunut naalakkersuisut kommuni oqartussaasullu allat innuttaasunik ataatsimiisitsisoqareernerata kingorna taama isummerpoq. Maani najugaqarneq taama ulorianartigisimappat ila ilumut taamaattoqassappat, taamaattoqannginnera sioqqullugu kinguaakka periarfissarsiuterusuppakka, periarfissaqassappat allamut illoqarfimmut immaqa inuussutissarsiorsinnaaneq alla aallaavigisariaqassammassuk taakku naleqqussartariaqaramik. Timmiaaqqat piaaqqatik qimarnussinnaappatigit soorlu inuit eqqarsarsinnaanngilagut uloriananngitsumik ila qimaqatissallugit kinguaa. Jens Mikaelsen ilaquttanilu Uummannami illoqarfittaami nuutitaanerup kingorna inissinneqarnikuupput. Maannalu oqartussat paasissutissiinerat najoqqutaralugu ajornerpaamik tassaarsuaqassagaluarpat illoqarfigisaat anguneqartussaanngimmat Jens Mikaelsen ilaquttanilu nuunnissamik qinnuteqarsimanngillat. USA-p præsidentia Joe Biden Ruslandip præsidentianik Vladimir Putinimik ippassaq ataatsimeeqateqareerluni nunaminut angerlarsimalerpoq. Way in which we disagree. Nunat taakkua akunneranni silaannaq ukiut kingulliit nillerpoq. Siuttullu isumaqatigiinnginnertik isumaqatigiissutigigamikku ataatsimeeqatigiinnertik ajunngitsumik nalilerlugu Bidenip oqaatigaa. I did what I came to do. Takorluukkattut iliuuseqarpunga, siullertut soqutigisaqaqatigiiffitta qanoq iliuuseqarfiginissaat anguniarpara. Taamaalilluni nunarsuarmi tamarmi aamma iluaqutigineqarniassammata. Aappaattut USA toqqaannartumik attaveqaataassasoq, soorlu uagut soqutigisagut iligisagulluunniit ajornerulersinneqarsillugit. Pingajuattut uagut nunatta pingaartitaasa naleqartitaasalu attanneri ersarissumik tusartippara. Nalunaaquttap akunnerini sisamani ataatsimiippugut, oqartariaqarpungalu ajunngitsumik naammassisaqarluta. Taava aallakaatitsinitta naannginnerani Ilulissanut toqqaannartumik attaveqalaassaagut. Aallakaatitassiarmi Illeq Ilulissaniit nalunaaqutaq arfineq-pingasunut toqqaannartumik aallakaatitsissaaq. Nathan Kreutzmann, alutornangaarami Ilulissaniit aallakaatitsinialertusi, suut sammissamaarpisigit? Suu, ilaanni alutornartorujussuuvoq maani Ilulissaninngaanniit aallakaatitsiniarluni. Tassa maani Ilulissani katta soorunami aamma Ilulissanut tunngassuteqarsinnaasut soqutiginaatillit taava nunatta sinnera aamma tulluarsinnaasut eqqartorumaarpagut, soorlu assersuutigalugu takornariaqarneq, kalaallit qimmiinik qimmiuteqarneq qimuttunik, sumiissusersiorluni imaattoq, arpattarneq taavalu kangiata illorsuassaa aamma eqqartorumaarparput. Illermi, imaalissaanga, Illermi isiginnaartartut sungiusimaneruaat maani aallakaatitsivimmiit aallakaatitsisarnersi. Ilulissaniinnersi arlaatigut allaanerussuteqassava? Immaqa amerlasoorpassuit nalunngisaattut Hotel Ilulissat ippassaaninnguakkunni tassa imaattoq tiguneqarpoq ukua piginnittussaninngaanniit. Taamaammat maani hoteliminngaanniit, hotelimi nutaarsuarminngaanniit aallakaatitsisussaavugut takusinnaasassitullu aamma maani isikkivigisorujussuarmiippugut, hotelip rooftopiani taaneqartartumi tassa qulaaninngaanniit aallakaatitsiumaarpugut. Naatammut qujariarluta uagut maani Nuummiit toqqaannartumik nutaarsiassiinerput naanialissavarput. Aqagu taamaalerpat isiginnaaqqinniarisi, unnussiorluarisilu.